Bwswk din romwi twi kwrwi no para? 3-4 mas wngkha twi phaiya. Twi nok to oro age bo waisa road block khai khana bwla. Age oro road block khaijak ya, o ayang o se, wngkha para o. Tamo hinai tabo to aro bo Tripura o BJP IPFT sorkar phaikha, tamo hin borok ni party ni borok. Aboni bagwi no tabuk sorkar, hwnkhe tabuk sorkar kisa naitugwi chwngno khairogwi twi ni bagwi kosto mano para o. Twi kwrwi bai khe solinai hino. Bwswk din romwi twi ni jwngjal no para o? Chwng 4-5 mas wngkha, agini theka, tolani theka twi khoma khogwi o. Abo je ukulogo je tanki tongma oro khe tamo wngkha twi rok ya? Supply le kaisa rwjak, supply sangnai borok kwrwi. Tamoni bagwi kwrwi? He? Tamoni bagwi rwjakya tabuk bo? Operator nango oro. Operator nango. Abono tanki tongo, operator kwrwi. Kwrwi. Hwnkhe operator jokhon kwrwi hwnkhe bo jagano twi li to age rogo. Agi o tolani theka twi mano, kuani twi khogwi mano. Kosto khlaio tola o. Tama mung para ni bo? Monirampur. Bo block kwlai? Buphuruni simi lama kosomani norok? Chwng phungni 5ta ni simi. Tei tabuk so jora kaisa swk phai khe kor rwkha. Jora kasu tongo, tabuk khe phano phaiya kho. Sobono norok bwskang mankhlai eba sobo phai kok rwkha norok yakarnai o? SDM phaikha hinkhe tei SDM rok phaikha hinkhe chwng ro sanai. Tabuk so jora kuno prosason phaiya kho? Phaiya kho tabuk. Nini mung? Ani mung Asmi Tripura. দাদা, আপনার নাম? আমার নাম সুশান্ত মজুমদার। কই যাইতে লাগছিল আপনি? আমি শ্রীনগর অফিসে যাবো। চাকরি করে? কোন department? Agriculture department. বাড়ি? বাড়ি আমার বিলোনিয়া। আচ্ছা, ওই ওখানে, এখানে আইয়া মানে ভাস্করপাড়া, এখানে আইয়া মানে আর কি গেছে? হ্যাঁ, জলের লাগি আমরা এখানে রাস্তা অবরোধ করছে। হ্যাঁ। এখন আমরা রাস্তা অবরোধের লেগে অপেক্ষা করতেছি। এখন তো আপনি অফিসে দেরি হইতাছে। অফিসে তো দেরি হইতাছে। এখন কি করবো, এরা তো জলের লেগে অবরোধ করতেছে, এখন তো দাঁড়াইতেই হবে আমার। তার তো জলের দরকার, জলের ব্যবস্থা করা দরকার সরকারের। দাদা, আপনার নাম? আমার নাম সুশান্ত মজুমদার। কতক্ষণ ধরে আটকে থাকছে এখানে? মাত্র আধা ঘন্টা। আধা ঘন্টা।